kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi wa du'ati ila huda wa dalalata ala al-khair wa qira'a mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Bismillah. Kita sudah masuk ad-darsus tsani ke pelajaran yang kedua. Pelajaran yang kedua ini berbicara tentang bila wanita itu minimum boleh haid, umur bila, kemudian berapa waktu haid, warna dan hukum al-qudrah wa sufrah. Qudrah itu kelabu, sufrah itu kuning. Bagaimana kalau ada masih sedikit kotor di dalam kemaluan wanita? Apakah kotor itu walaupun tidak merah tetapi anggap haid? Begitu pula bagaimana kalau seorang hamil itu melihat darah dan juga bersih di antara dua darah haid. Oke, yang pertama sila baca sinul haid. الدرس الثاني في سن الحيض ومدته وألوانه وصفاته. في هذا الدرس سنتحدث عن سن الحيض ومدته وألوانه وحكم القدرة والصفرة والدم الذي تراه الحامل والنقاء الذي يتقلل بين دماء الحيض. أولا سن الحيض. أقل سن يمكن أن يأتي فيه الحيض المرأة 9 سنين قمرية تقريبية. Yang pertama adalah bila wanita itu minimum dia boleh haid. Menurut pendapat terkuat Al-Imam Asy-Syafi'i, wanita itu minimum dia boleh haid kalau dia sudah berumur 9 tahun qamariyah taqribiyah. 9 tahun dengan bulan Hijriah, bukan dengan bulan Masehi. Karena tahun di Bali di bulan Masehi itu 365 hari. Tapi di bulan Hijriah 355 hari. Jadi bulan Hijriah itu lebih sedikit daripada bulan Masehi. Kalau wanita itu sudah sampai 9 tahun dengan bulan Hijriah, maka dia ketika 9 tahun, umurnya itu 9 tahun dengan bulan Hijriah dan dia melihat darah, maka darah tersebut dihukumi darah haid takribiyah. Takribiyah itu maknanya tidak harus 9 tahun tepat, tidak. 9 tahun kurang 16 hari cukup. 9 tahun kurang 16 hari. Maknanya kalau dia 9 tahun kurang 16 hari keluar darah itu dianggap darah haid, walaupun masih 9 tahun kurang 16 hari. Apalagi kalau sampai cuma kurang 10 hari, 9 hari, 8 hari, dianggap dia itu haid. Tapi kalau kurangnya lebih dari 16 hari, contoh kurang 17 hari, kurang 18 hari, darah yang keluar itu masih belum dianggap darah haid, tapi masih dianggap darah istihadah. Oke? وقولنا تقريبية أي أنه يغتفر نقص مدة لا تسع حيضا وطهرا، وهي ما كانت دون 16 يوما. أما إذا كانت تسع أقل طهر وحيض وهو 16 فأكثر فإن الدم الذي أتاها قبل زمن الإمكان دم الاستحاضة. ولتوضيح ما تقدم نذكر بعض الأمثلة. Inti yang ada di paragraf ini sudah saya jelaskan bahwasanya minimum wanita itu boleh haid kalau umurnya berapa? 9 tahun dengan bulan Qamariyah, boleh kurang 16 hari. Sekarang Ustaz Abdul Rahman akan memberi contoh misal. Misalun ra'at qabla buluwiha 9 sinin qamariyah bi 'ashrati ayyamin. Seorang wanita tengok darah budak kecil umur 9 tahun kurang 10 hari tengok darah. Apakah darah ini haid atau bukan? Kenapa haid? Karena walaupun dia sebelum 9 tahun tapi masih 16 ke bawah. Kalau sampai lebih dari 16 hari, maka darah itu bukan darah haid tapi darah istihadah. Oke, misal ro'at qabla bulughiha 9 sinina qamariyah bi ashrati ayyamin daman hal hada haidun wal jawabu
نعم. Yu'addu haidon idza tawaffarat fihi syurut, dengan catatan kalau darah yang dia tengok itu 1 hari dan tidak melebihi dari 15 hari. Jangan risau, karena saya pernah tengok ada satu budak perempuan di sekolah, mungkin masih 4 elementary school, kelas rendah, mungkin sekitar umurnya 10 tahun, perempuan sudah boleh keluar haid. Oke? Di anal murad. Oke, wa kaunuhu qabla tamami tis'i, dan dia itu belum sempurna 9 tahun, tak apa. Kenapa? Karena makna 9 tahun adalah 9 tahun kira-kira. Makna kira-kira itu boleh kurang dari 16 hari. Oke. Maaf saya sedikit cepat karena kitabnya masih banyak, waktunya tinggal sedikit. Oke. لا التحديدية فيؤتكر ما لا يسع حيضا وطهرا والعشرة لا تسع حيضا وطهرا لأن أقل الحيض يوم وليلة وأقل الطهر 15. Karena 16 hari itu diambil dari minimal suci antara 2 haid. Maksimum haid berapa? Wanita itu biasanya setiap 1 bulan 1 kali haid. 1 bulan berapa? 30 hari. Maksimum wanita haid 30 kali 15 kan? 30 kurangi 15 sama dengan 15. Kalau bulan depan dia nak haid lagi, maknanya antara bulan ini dan bulan depan minimum dia kena suci berapa? 15. Haidnya minimum itu maksimum. Minimum 1, minimum haid 1 hari, minimum suci 15, 15 tambah 1. Masya Allah, pandai. Maknanya 16 hari ini diambil dari minimum haid dan minimum suci antara 2 haid. Contoh yang kedua. Seorang wanita umur 9 tahun kurang 30 hari, kurang 1 bulan. Tengok darah dan darahnya dia tengok 5 hari. Apakah darah itu dianggap darah haid? Jadi 30 hari sebelum, jadi hari jadinya bulan depan, bulan hadapan hari jadi. Dia sudah beli kosik liter saipi, beli cake, beli lilin. Lilinnya 9 pula, 1, 2, 3, 4. Ada yang angka 9 itu, ada lilin. Dia sudah menghafal lagu Happy Birthday to You semua. 1 bulan sebelum dia hari jadi, dia tengok darah. Dan darah itu terus keluar selama 5 hari. Apakah darah 5 hari ini dianggap darah haid? Kenapa? Karena di atas 16 hari. Oke. Paham tak? Oke. Wal jawab? والجواب أنه ليس بحيض لأنه أتى قبل سن حيض وسن الحيض هو 9 سنين قمرية تقريبية فهذا دم استحاضة وفساد. Maka 5 hari yang ditengok wanita itu adalah dam istihadah. Dia bukan darah nifas dan dia juga bukan darah haid. Maknanya dia itu darah istihadah. Tambihun. Oke. Tambih ini peringatan. Maknanya tambih ini di dalam fikih adalah sebuah peringatan, jangan sampai tersilap. Imam Syafi'i nak cakap saja, dan Ustaz Abdul Rahman juga nak cakap bahwasanya wanita itu minimum untuk memulai haid dia boleh umurnya 9 tahun, 8 tahun tengok darah dia masih belum haid. Tapi bila maksimum wanita itu boleh keluar haid? 60 tahun masih boleh keluar? Boleh? 7 tahun? 70 tahun? Tak ada batas. Mungkin umurnya wanita itu 90 tahun, haid masih boleh keluar. Tapi standarnya wanita itu terkena menopause 62 tahun. 62 tahun. Oke? تنبيه لا آخر لسن حيض فهو ممكن ما دامت المرأة حية
وأما Dulu غالب ada satu mufti, ada makcik, tanya umurnya 70 tahun. Ke mufti itu dia bawa kain ada darahnya. Mufti, apa ini? Tertawa saja muftinya, tertawa saja, ini haid. Saya takut sekarang Anda nak minta berkahwin lagi. Umurnya sudah 70 tahun, tapi darah haid masih keluar. Itu mungkin. Maknanya seorang wanita boleh keluar darah haid selama dia masih hidup. Akan tetapi minimum dianggap darah yang keluar dari wanita itu haid kalau dia umurnya sudah 9 tahun. Oke? وأما غالب سن من الحيض فهو 62 Bukan sinil haid, sinil yas. سن اليأس. Sinil yas. Yas ini monopus. Sini sama? Monopus. Standarnya sinil yas ini berapa? 62 tahun. Oke? Saya tak tahu karena survei. Ini survei yang dahulu. Karena survei sekarang berapa? Karena sekarang sudah makannya macam-macam. Mungkin saya tengok ada wanita 50 tahun sudah monopus, 55 tahun sudah monopus. Oke? ثانيا علامة البلوغ يقصد بالبلوغ السن التي إذا بلغها الصبي ذكرا أو أنثى أصبح أهلا لتوجيه الخطاب إليه بالتكليف الشرعية من صلاة وصوم وحج وغيرها. Alamatul bulugh, tanda-tanda budak itu sudah balik, sudah balik. Apa itu makna bulugh? Bulugh itu adalah sebuah kondisi, sebuah keadaan di mana kalau seseorang itu sampai ke keadaan itu dikatakan dia itu sudah boleh untuk disuruh puasa, sholat, dan kewajiban-kewajiban yang lain. Tengok, sebenarnya Indah Syafi'i umur untuk bulu itu 15 tahun. 15 tahun, maknanya dia baru masuk high school, dia baru wajib sholat. Padahal kalau Anda tengok budak-budak kecil sekarang umur 12 tahun, dia boleh solve permasalahan matematik yang sangat berat. Saya tengok kelas subjek-subjek budak-budak sekarang kecil-kecil itu takut saya. Allah, ada banyak gambar-gambar, saya tak paham. Maknanya Anda boleh paham hal yang penat semacam ini, tapi sholat masih belum wajib. Karena masih belum sampai 15 tahun, itu adalah diskon dari Allah. Diskon dari Allah. Sekarang belum wajib sholat. Bermain dulu, dahulu 15 tahun, Anda kena sholat. Di beberapa madhab, seperti madhab Imam Al-Maliki, umurnya bukan 15 tahun, 18 tahun baru wajib sholat. Jadi masuk college baru wajib sholat. Benar maksud itu. Masuk college baru wajib sholat. Tengok. Bukan apa? Maknanya Allah ingin memberikan hujah kepada manusia. Jangan cakap Anda tidak mampu untuk sholat. Saya sudah tunggu 18 tahun untuk mewajibkan Anda sholat. Berbeda dengan jin. Jin itu lahir langsung wajib sholat. Manusia tunggu, ada yang cakap 15 tahun, ada yang cakap 18 tahun. Umatnya Nabi Musa 150 tahun baru balik. 150 tahun baru balik. Di sini 150 tahun, 3 tulang saja mati. Sudah mati semua. Oke? Wa yuraful bulugh. Bulugh itu dia adalah sesuatu yang ada dalam diri manusia. Dia tak tampak. Karena dia tak tampak, kita perlu tanda yang tampak. Ini untuk nanti kalau ada usul fikih, tak ada ilah itu yang tak tampak, tak ada. Dia kena tampak dengan mata. Kena tampak dengan mata. Tengok. Wa yuraful bulughu bi umurin. Yang pertama apa? Khuruju دم الحيض بالنسبة للأنثى ل9 سنين قمرية تقريبية وقد تقدم حديث عنه. Balik itu terjadi untuk perempuan dengan beberapa cara. Yang pertama, kalau perempuan itu keluar darah haid,
ketika perempuan itu berumur 9 tahun walaupun kurang 16 hari. Oke, yang kedua, خروج المني بالنسبة للذكر والأنثى ل9 سنين قمرية تقريبية عند ابن حجر وتحديدية عند الرملي. Ini cetakan yang baru. Khurujul mani binisbah lidzakari wal unsa. Tengok, keluarnya sperma, mani untuk laki-laki dan perempuan sama. Macam mana? Di Malaysia ada yang namanya mimpi basah tadi. Jadi tidur, bangun-bangun, basah semua. Laki-laki pun juga pernah, perempuan pun juga pernah. Untuk jika terjadi seperti itu, maka maknanya laki-laki itu atau perempuan itu sudah balik. Ketika dia mimpi basah itu 9 tahun kurang 16 hari. Menurut Qomariyah Takribiyah Indah Ibnu Hajar. Ibnu Hajar ini adalah ulama, namanya Ahmad bin Muhammad ibn Hajar Al-Haytami. Al-Haytami. Ada dua, ada Ibn Hajar Al-Haytami, ada Ibn Hajar Al-Asqalani. Ada dua, beza itu. Al-Asqalani itu pengarang Fathul Bari, Syarah Sahihul Bukhari. Ibn Hajar yang ini bukan yang itu, yang ada di kitab ini Takribiyah Indah Ibn Hajar, dia pengarang kitab namanya Tuhfatul Muhtaj. Tuhfatul Muhtaj. Wa Tahdidiyah Indah Romli, maknanya dia kena 9 tahun tepat, tidak boleh kurang walaupun 1 hari. Itu pendapatnya Imam Ar-Romli. Ar-Romli dan Ibn Hajar itu dulu kawan satu kelas. Macam kalian ini kan kawan satu campus, satu kelas, satu batch. Ibn Hajar sama Romli itu sama. Gurunya dua orang ini, ayahnya Imam Romli. Ayahnya Imam Romli. Ada satu lagi kawannya namanya Khatib Asyirgini. 3 orang ini, dua-duanya mengarang syarah untuk Minhaj. Satunya Tuhfatul Muhtaj, satunya Nihayatul Muhtaj, satunya Mughnil Muhtaj. Pernah dengar? Mughnil Muhtaj itu kitab yang untuk student fikih dan usul karena tahu kitab itu. Karena kitab itu adalah setiap madhab punya referensi. Madhab Hanafi referensinya namanya Raddul Muhtar. Pernah dengar? Raddul Muhtar kepunyaan Ibn Abidin. Madhab Maliki punya referensi namanya Mukhtasar Khalil. Madhab Syafi'i punya referensi namanya Mughni Muhtaj atau Tuhfatul Muhtaj atau Nihayatul Muhtaj. Madhab Hambali punya referensi namanya Mughni Ibn Qudamah. Ini 4 ini adalah kalau orang nak tengok, oh madhab ini apa hukumnya, Anda kena tengok kitab-kitab yang saya sebutkan tadi itu untuk confirm bahwasanya ini memang benar-benar madhab mereka. Menurut Imam Ibn Hajar, seorang laki-laki dikatakan dia itu balik kalau sudah keluar mani dan umurnya 9 tahun walaupun kurang 16 hari. Tapi menurut Imam Romli kena 9 tahun tepat, tidak boleh kurang 1 hari saja. Oke, nomor 3. استكمال 15 سنة قمرية تحديدية إذا لم يحصل ما سبق. Yang ketiga adalah kalau tidak ada keluar haid dan tidak ada keluar mani, maka budak perempuan atau laki-laki ini menjadi balik kalau sudah sampai 15 tahun tepat. Tidak boleh kurang 15 tahun tepat. Menurut mazhab Imam Syafi'i yang itu Nusantara pakai itu semua. Di Maghrib, Tunisia menggunakan mazhab Imam Maliki, baliknya umur 18 tahun. Baru balik, jadi baru masuk college, baru wajib sholat kan? Kalau cuti senang semua. Oke, salisan. ثالثا مدة الحيض. للحيض مدة الدنيا ومدة قصوى مدة غالبة وهو ما يعبر عنه بأقل الحيض وغالبه وأكثره. Yang namanya haid itu punya minimum, maksimum, dan standar. Oke? Yang minimum المدة الدنيا أقل مدة الحيض هي يوم وليلة أي قدر 24 ساعة.
وضابطه أن يظهر الدم على ظاهر الفرج بحيث لو أدخلت القطن في فرجها خرجت ملوثة وهذا الأقل له صورتان. Tolak ukur wanita itu haid bukan maknanya darah itu keluar menetes atau macam pipe keluar, macam kencing, tak itu. Akan tetapi kalau wanita itu amit kapas, kemudian kapas dimasukkan ke kemaluannya, akan keluar darah. Itu yang namanya haid. Dan minimum haid itu berapa? 24 jam. 24 jam itu mempunyai dua gambaran. Gambaran yang pertama, 24 jam terputus-putus, akan tetapi di dalam 15 hari. Di dalam 15 hari. Tengok. Hari yang pertama, keluar, ini hari ya, yom. Ini saat, jam. Hari yang pertama hanya keluar 4 jam. Hari yang kedua hanya keluar berapa? 2 jam. Hari yang ketiga hanya keluar 3 jam. Hari yang keempat hanya keluar 1 jam. Terus 5, mungkin 2, 6, 3, semacam itu sampai 15 hari. Kalau dihitung, nanti ini 2 tambah 3, 5 tambah 1, 6 tambah 2, 8 tambah 3, 11. Nanti terus ini 7 tambah 1 sampai ketika hari ke-15. Tengok, hari ke-15 di jumlah semua jam ini cukup 24 jam. Semua 15 hari ini dia dianggap haid. Tengok. Walaupun dia itu 24 jam dan terputus-putus, selama terputus-putus itu masih di dalam apa? Di dalam 15 hari, masih nanti semuanya akan accumulation. Akan dijumlah. Bila-bila ada wanita keluar pukul 8 pagi, berhenti pukul 8 pagi hari esok, itu 24 jam juga, tapi cuma 1 hari. Tapi gambaran ini dia 24 jam dalam jangka waktu 15 hari. Tengok ya, nanti kejap lagi akan ada sebuah permasalahan. Wanita ketika hari pertama tengok 4 jam. Mula jam pertama dia sudah tidak boleh sholat lagi. Dia tidak boleh sholat. Maknanya darahnya ada. Biasanya, tengok, darah itu kalau ada dia akan terus. Oke. Setelah 4 jam darahnya berhenti. Dia tak wajib mandi. Dia cuma kena bersihkan darah saja. Kemudian dia sholat. Suaminya pun boleh bersama dia. Kalau 4 jam ini datangnya malam, datangnya setelah maghrib, mungkin pukul 8, 9, 10, 11, 12 dia sudah suci. 4 jam malam, esoknya dia kena puasa. Kalau itu bulan puasa, esoknya dia kena puasa. Terus seperti itu, malamnya dia keluar darah 2 jam, dia kena stop sholat. Setelah 2 jam berhenti darah itu berhenti. Maknanya masih 6 jam. Dia masih tidak wajib mandi karena masih belum 24 jam. Esoknya dia kena sholat. Kalau 2 jam itu malam, paginya dia kena puasa. Terus seperti itu. Hari pertama macam itu, hari kedua macam itu, sampai hari ke-15. Setelah hari ke-15 dihitung semua, ternyata haidnya 24 jam.
yang 15 hari ini dianggap semuanya haid. Dan dia wajib mengqadha puasa yang dia lakukan di 15 hari. Tapi saya sudah puasa paginya, Anda kena qadha. Kenapa? Karena realitinya pada pagi hari itu Anda masih dalam keadaan haid, dan puasa dalam keadaan haid tidak, Anda kena qadha. Kenapa Habib pernah? Ya kenapa jadi wanita? Nah, alhamdulillah, ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau sabar pahalanya lebih besar. Laki-laki tak ada sabar. Seronok terus hidupnya, happy saja. Inilah gambaran pertama daripada darah haid yom wa lailah. Yom wa lailah 24 jam secara kontinu atau 24 jam terputus-putus tapi dalam waktu 15 hari. Oke? له صورتان الأولى أن ترى الدم متصلا مقدار 24 ساعة. الثانية أن ترى الدم متفرقا فترى ساعة نقاء وساعة دما، ولكن مجمع الساعة 24 ساعة في ضمن 15 يوما، فيعد كله حيضا كما سيأتي الحديث عنه إن شاء الله. Yang kedua al-muddatul quswa. Oke? المدة القصوى وهي أكثر الحيض فأكثره 15 يوما بلياليها. Waktu yang paling panjang untuk haid adalah 15 hari, 15 hari dan 15 malam. Maksudnya 15 dikali 24 jam. Itu maknanya aksarul haid. Al-muddatul ghalibah, standarnya wanita itu akan haid 6 atau 7 hari. Oke? Wa dalil ala hadhihi taqadir sudah al-muddatul quswa saja. المدة القصوى وهي أكثر حيض فأكثره 15 يوما بلياليها. Al-muddatul ghalibah, المدة الغالبة وهي غالب مدة الحيض عند النساء ستة أيام أو 7 أيام. ghalibahnya biasanya standarnya wanita itu haidnya 6 atau 7 hari. Oke? Kenapa? Tahu dari mana Imam Syafi'i itu maksimum haid itu 15, minimumnya 1, standarnya 6 atau 7, dari mana? Dalilnya apa? والدليل على هذه التقادير هو استقراء الإمام الشافعي أي تتبع الحوادث والوجود وقد وجد وقائع أثبتها. Dan dalil terhadap takdir dalam angka-angka ini 7, 6, 1, 15 itu apa? Istiqra. Istiqra ini maknanya survei. Maknanya apa? Survei. Dan permasalahan survei yang paling oke itu di kitab mantik biasanya. Di kitab mantik banyak sekali cara-cara survei, tapi Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu mensurvei wanita Yaman di pegunungan Yaman, namanya Nisa'u Tihamah. Sekarang namanya dekatnya Hudaidah. Dekatnya Hudaidah. Itu yang baju putih dari Hudaidah itu. Dari Hudaidah. Wanita-wanita Hudaidah disurvei. Bukan maknanya Imam Syafi'i istrinya banyak, bukan itu. Imam Syafi'i survei suami yang ada. Tengok ada suami, ada 10 orang suami. Tengok istri Anda haidnya bila, istri Anda haidnya bila. Dari situ Imam Syafi'i mempunyai sebuah kesimpulan, yaitu angka-angka ini. Imam Malik mempunyai kesimpulan yang lain. Imam Hambali mempunyai kesimpulan yang lain. Imam Hanafi pun mempunyai kesimpulan yang lain. Karena berbeza dari sistem apa yang dia buat, siapa yang dia survei. Mungkin kalau ada orang nak survei, coba aja survei budak-budak Yusi macam mana. Tahun pertama saja di survei, haidnya berapa? Latarul ajab, Anda akan terkejut. Mungkin ghalibnya sudah bukan 6 atau 7, boleh jadi ghalibnya 13, boleh jadi ghalibnya standarnya 5. Karena sudah berbeza antara zaman dan zaman. Oke? Fa idza arafta ma taqaddam, فإذا عرفت ما تقدم فإذا رأت
المرأة دما أقل من هذه المدة فإنه يعد دم فساد واستحاضة. وإذا رأت المرأة دما بعد مدة أكثر الحيض أي أكثر من 15 يوما بلياليها اعتبرت هذه المرأة مستحاضة اختلط طهرها بالحيض، فترد إلى إحدى الصور المستحاضة السبع التي سيأتي الحديث عنها في درس السابع عند الحديث عن المستحاضة في الحيض. Kalau kalian tahu, katanya Ustaz Abdul Rahman, kalau kalian tahu waktu-waktu ini 1, 15, 6, 7, maknanya kalau ada darah yang kurang dari 1 hari, maknanya darah ini adalah darah istihadah. Kalau ada darah yang lebih daripada 15 hari, maknanya istihadah. Dan semua masalah istihadah itu akan kembali ke 7 gambaran. Ke 7 gambaran, 7-7-nya akan disebutkan oleh Ustaz Abdul Rahman di pelajaran yang ke-7. Insya Allah akan kita baca di hari yang ketiga. Di hari yang ketiga kalau saya sehat, insya Allah. Amin. رابعا صفة دم الحيض. دم الحيض يأتي بعدة صفات وهي السواد والحمرة والشقرة والصفرة. Darah haid itu datang dengan macam-macam spike. Apa orang kalau nak beli handphone, speknya kan ada yang, oh saya nak RAM-nya 1 GB, saya nak kameranya 10 megapiksel, saya nak apa? Memorinya 100 GB. Darah haid pun juga punya sifat macam handphone. Sifatnya darah haid, bila darah haid itu datang hitam, warnanya hitam. Boleh jadi darah warnanya merah, boleh jadi warnanya blond. Macam apa untuk wanita yang dari Mat Saleh itu? Perang syukroh itu perang. Kalau ada wanita blond ditarik dibilang hadihi mar'atun syakroh. Apa? Mar'atun syakroh ini maknanya dia itu Mat Saleh. Orang-orang Melayu jangan punya masalah. Wasufroh, kuning. Kudroh, kelabu. Wahiyya ma bainal asfari wal abiyad. Kelabu itu antara kuning dan putih. Dan bila-bila darah itu tahinan, dia kental. Bila-bila nipis. Apa cakapnya orang Melayu? Cair. Bila-bila kental, bila-bila cair. Pekat, ya, pekat. Kamu jangan buat saya malu. Waqad yakunu natinan. Waqad yakunu natin ini maknanya baunya tak sedap. Bila-bila darah haid itu baunya tak sedap, bila-bila baunya sedap, tak ada baunya sedap, tak ada bau, tak ada macam darah, ada tengok darah bau apa? Tak ada baunya kan? Bila-bila ada baunya, bila-bila tak ada baunya. Darah haid yang paling kuat yang warnanya hitam, pekat, baunya tak sedap. Itu yang paling kuat. Untuk apa kuat dan tak kuat ini? Nanti untuk ketika pasal istihadah. Oke? إذا عرفت ما تقدم فاعلم أن الأصح من أقوال أئمتنا الشافعية أن القدرة والصفرة حيض، لما روى البخاري أن النساء كن يبعثن لسيدة عائشة رضي الله عنها بالدرجة فيها كرسف فيه الصفرة فتقول لا تعجلن حتى ترين القصة البيضاء. Jika kalian tahu apa yang sudah lampau, ketahuilah bahwasanya yang al-asah daripada pendapat A'immatuna Asy-Syafi'iyah bahwasanya as-sufrah wal qudrah, kuning dan kelabu itu dihukumi hukum haid. Padahal kuning dan kelabu itu bukan darah. Bukankah haid itu adalah damu jibilah? Definisinya sudah lampau. Ada di sini yang darahnya kuning. Ada. Iron Man mungkin darah kuning. Ada yang darahnya kelabu.
Ada Habib hijau, buluk, darahnya hijau. Selama Anda manusia, darah Anda tidak akan darah kuning ataupun kelabu. Selama Anda manusia, darah Anda pasti merah. Terus bagaimana Habib ketika wanita itu akhir-akhir headnya, dia tak akan tengok darah, dia hanya tengok macam kelabu. Apakah kelabu itu dianggap haid? Iya. Kenapa? Karena ada beberapa sahabiat, mereka dulu kalau nak tanya, mereka mengirim kursuf itu macam kapas ke Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anhu, ke Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Di Malaysia kan ada yang namanya Siti kan. Siti itu adalah ikhtisar, ringkasan dari kata Sayyidati atau Sayyidatina. Kenapa? Siti itu maksudnya itu. Ada Siti Fulan, maknanya Sayyidati. Seperti Sayyidi di Arab di ikhtisar dengan kata-kata Sidi. Kalau laki-laki Sidi, kalau perempuan Siti. Selamat kan? Siti dan Sidi. Dulu wanita-wanita sahabiat itu mengirim kepada kepada Sayyidah Aisyah kursuf, kapas yang sedikit kotor. Nah tanya, ini hukumnya apa? Katanya Sayyidah Aisyah, la ta'jalna, jangan terburu-buru. Jangan terburu-buru sampai kalian tengok kapas itu putih. Kapas itu putih, maknanya keluar dan masuk warnanya sama, bukan masih ada kotor-kotornya. Oke, Adam alladzi tarahul hamil. Khamisan, Adam alladzi tarahul hamil. Inti dari masalah ini, kalau ada wanita hamil tengok darah, maka dihukumi dia hukum haid. Hukum haid. Walaupun kedokteran sekarang cakap wanita hamil tak mungkin haid. Maknanya ini bukan madzhab Syafi'i itu. Bukan madzhab Syafi'i itu bertentangan dengan perobatan, tidak. Akan tetapi tengok, kalau ada wanita hamil tengok darah, kita kena wajibkan dia istirahat. Tidak boleh bergerak, maknanya anaknya di dalam bahaya. Anaknya bahaya. Sikit lagi boleh keguguran, Anda kena istirahat. Maknanya kita berikan dia cuti. Haid kan cuti. Kalau darah yang ditengok orang hamil itu tidak haid, maknanya orang yang hamil itu kena sholat. Kasihan, sudah keluar darah, sholat pula. Betul nggak? Sudah keluar darah, sholat pula. Menurut madzhab Syafi'i, ketika orang hamil itu keluar darah, ada kena istirahat. Menurut madzhab yang lain, madzhab Imam Malik, cakap ada kena sholat. Ada kena sholat. Ayo. إذا رأت الحامل دما يصلح أن يكون حيضا بأن بلغ يوما وليلة فالأظهر من أقوال إمامنا الشافعي رضي الله عنه أنه حيض لعموم الأدلة في اعتباره دم حيض كقوله تعالى قل هو أذى وقوله عليه السلام إن دم الحيض أسود يعرف. Karena ada umum, nanti di usul fikih akan ada bab al-umum bahwasanya Allah cakap qul huwa adan. Yang namanya darah haid itu bila-bila dia tetap najis, hamil atau tak hamil tetap dikatakan darah haid. Dan selama dia itu hamil atau tak hamil, jika tengok darah warna hitam atau warna apapun dan bisa untuk dikatakan untuk haid, maka dia adalah darah haid. Yang keenam, سادسا النقاء المتخلل بين دماء الحيض إذا رأت الحائض يوما دما ويوما نقاء أو ساعة دما وساعة نقاء وهكذا فلا خلاف في مذهب أن أيام الدم حيض ولا خلاف أنها إذا رأت النقاء يجب عليها أن تغتسل وتصلي وتصوم ويجوز للزوج وطئها لأن الظاهر بقاء الطهر وعدم معاودة الدم واختلفوا في النقاء الذي يكون بين الدم الحيض والأظهر أنه حيض بشروط التالية. Jadi macam ini. Bila-bila wanita itu
Hari yang pertama dia haid, keluar haid. Terus darahnya itu sampai 3 hari. 3 hari ini dam atau darah. Kemudian hari keempat sampai 5 hari dia suci. Kemudian darah kembali lagi 3 hari. 3 hari. Tengok. Darah, suci, darah. Pendapat Imam Syafi'i, ketika dia tengok darah, dia haid. Ketika suci, dia kena sholat dan puasa. Ketika dia tengok darah lagi, dia kena haid. Oke. Sekarang pendapatnya, bukankah kita sudah tengok, kita sudah mengetahui di awal, suci antara 2 haid itu minimal berapa? Berapa? 15 apa 16? 15. Ini berapa? Maknanya ini tidak bisa untuk menjadi suci di antara 2 haid. Di sini problemnya sebenarnya. Problemnya adalah di sini. 5 hari ini tidak mampu dan tidak bisa untuk menjadi suci di antara 2 haid. Akhirnya macam mana? 3 dan 3 ini masih dalam 1 haid. Karena kenapa? Dia masih di dalam kadar 15. 3 tambah 8, 3 tambah 5 tambah 3. Akhirnya ulama ada perbedaan pendapat. 5 ini apa? Ayo. Akhirnya ulama mengatakan an-naqo al-mutakhallil, di antara 2 darah haid, suci yang terselip di antara 2 darah haid, dia adalah hukum haid. Secara akhir. Jadi maknanya ada 3 ya, so tengok. Ada hukum awal, ada hukum akhir. Ada hukum awal, ada hukum akhir. Ketika 3 hari ini, Anda tak boleh sholat, Anda tak boleh masuk hari keempat, Anda kena sholat dan kena puasa kalau Ramadan. Hari kelima macam itu, hari ke-7 macam itu, hari ke-8 macam, hari ke-4 macam itu, 5 macam itu, 6 macam itu, 7 macam itu, 8 macam itu. Hari ke-9 Anda tengok darah lagi, kena stop puasa dan sholat. Terus 9, 10, 11. Tarik hari ke-12, darah tak keluar lagi. Akhirnya setelah hari ke-12, Anda mengetahui bahwasanya pattern haid Anda bulan ini semacam ini. Anda kena mengkodok puasa Anda yang 5 hari ini. Karena kita menghukumi 5 hari ini haid, Anda kena mengkodok. Ini adalah pendapat terkuat dari mazhab Imam Syafi'i, dikatakan dengan nama lain, ini adalah qaulus sahab. Ada pendapat yang lain yang tidak terlalu kuat, namanya qaulul laqat. Qaulul laqat ini ya sudah, yang suci dia suci, yang darah dia darah. Jadi di sini yang puasa di sini tidak wajib untuk mengqadha. Oke, ini adalah bulan Muharram semacam ini. Bulan Muharram. Bulan Safar ya Habib, macam mana? Tengok, bulan Safar, wanita itu yang sama namanya Siti ini. Siti, hari ketiga dia haid 1, 2 hari, hari ke-3. Hari ke-3. Ketika masuk hari keempat, darahnya berhenti. Akhirnya Siti macam ada, jangan-jangan pattern haid saya macam bulan lepas. Tak tahu wanita itu haidnya setiap bulan sama atau berbeza-beza. Yang saya tahu berbeza-beza. Boleh jadi bulan lepas 3 hari, boleh jadi bulan ini 5 hari, biasa macam itu. Memang berbeza-beza haidnya. Ketika dia berbeza-beza, apakah wanita yang namanya Siti itu ketika masuk hari keempat dia boleh tak sholat?
bulan kemarin, bulan lepas, 5 hari ini haid. Maknanya bulan ini akan sama. 3 hari saya haid, hari keempat, kelima, keenam, ketujuh, kedelapan akan suci. Nanti hari ke-9 akan keluar darah balik. Apakah boleh Siti ini tidak sholat selama 5 hari dengan catatan dalilnya dia adalah patternnya dia bulan lepas? Boleh tak? Pendapat terkuat tak boleh. Benar. Pendapat terkuat tak boleh. Tapi ada pendapat yang juga kuat. Pendapatnya Al-Imam Ar-Rafi'i mengatakan boleh. Mengatakan boleh karena biasanya haidnya wanita itu seringkali sama dengan yang lepas. Maknanya bulan ini pun ada kemungkinan besar haidnya sama dengan bulan yang lepas. Terus yang benar yang mana ya Habib? Anda boleh memilih. Boleh memilih pendapatnya Imam Nawawi, boleh memilih pendapatnya Imam Ar-Rafi'i. Kalau Anda memilih pendapatnya Imam Rafi'i dengan dalil bahwasannya haidnya wanita itu mungkin berubah-ubah, mungkin saja 3 hari habis itu tak keluar lagi, selesai. Maknanya mulai hari keempat Anda sudah suci. Tidak ada kemungkinan hari ke-9 akan datang. Mungkin saja tidak datang. Tapi menurut pendapatnya Imam Rafi'i ada kemungkinan bulan yang lepas sama dengan bulan yang ini. Nanti hari ke-9 akan datang lagi. Kalau hari ke-9 akan datang lagi, kenapa kita payah sholat dan payah puasa? Tak ya. Pendapatnya Imam Rafi'i. Selamat yang mana? Selamat yang Rafi'i, selamat yang Rafi'i. Nah, pilih yang mana? Laki-laki pilih yang mana? Yang Nawawi. Kita penatkan perempuan macam mana? Oke? Sila baca. أنه حيض بالشروط التالية ألا يجاوز مجموع الدماء مع النقاء 15 يوما. Dengan catatan ini boleh menjadi haid, ini boleh menjadi haid kalau jumlah 353 ini tidak lebih dari 15 hari. Kalau lebih dari 15 hari ini tak akan boleh menjadi haid, tak akan boleh menjadi